Tagete ngeri bageri abene ntakere abantu baitu bonsi pi gusi na ensengima Merry Christmas and Happy New Year. Bene na chirinya gitali gaiga abarwaira aba onde tayo kunyara kubarora ekaroge Christmas yeke bantu kibako na barwa mandazi nanje na lete no mugati amatunda na ndagiranke banya koli for Christmas. So far na rolira abalibane bonsi bakonyora abana abange tuabaire igonkwena nande enyagitali ngima nebwa tabarore karibu 600 nabunda etendole nande ndait kuboli onde bwensi nae kubwate no enesu gukunke genda rora umuntu rwalete no bali balechera bonsi bararu na barabu bagoke kero Yesu ekiyuka na kituranyale okora chinga kieje naende tusabira ni no bali barwalete muno banyaye kubwena anta etote banga nsabe abantu bonsi ipi abairi baito basani muachire kuruisiko kuru Nairobi, Mombasa, Eldoret, Kisumu, Narok andons kenyengimo muachire kukwani abaibuli nka abamino tumutumia kigali cheno manyanga gusi chipikipiki tobwate nechi nyinge mono gaki gendi kigali ngora na bali muranyole mwanyule tigakogende gali koromorero chinga keche suguko obugima nobu yagwakire we gosherekea na entu tutagete abantu baito baikoma komoya na ntogende nobugima tadenga so far so good nyakitali nindo chenga mbiere there is order na boigo nkomektoreshanga twaire servicing ya uchasa abantu baito. Thank you so much. Bien. Ese rieta ngoroku Kilea Kirubo niko Kisi Lifaro Hospital nilileta mtoto. We want to thank our governor kwa kazi ambayo amefanya. Pia sisi ametukumbuka, ametuletea maziwa ya watoto, ametuletea matunda, ametupea kitambaa at least tunaweza funika mtoto asipatwe na baridi. So our governor, we want to thank you very much. May God bless you. Ase amarieta nkuruku Irene Binsari tokwira ne lisimbara atingambia mono ase ngencho gotoretere bia waga igase nyagitari eto ya Kisi Teaching and Referral Hospital ase ngencho okuinyora ngana inda barwire mbaro okurinde batakire konyora ikibakoria tokumwiraneri ngambia mono ase ngencho otoreteire amabere otoreteire omugati na matunda boigone reso tobisia obana mbabase konyora obokendu ninde togotebi na bali bande Nyasaye nyare ko bakagoseseni babwate banyara ko bakoa abamo bali batabwati buna bono ebirema na bali bande bonse bachandike buna chintakana na bali bonse babwate emichandao nekera barakora igo Nyasaye nabaseseni.